India Prime Minister Modi aphan apran karmo jibu ke thera bang aphan police kenep. Karbi Anglong sangtia biha ke klemalong ke chokche cheraplang. Parokresir kebra troxy kebra ner kep aning kampen non puanta dolong kaselam ledera jok raratum kacheleng kisum. B&M Enterprise B&M Enterprise along nalitum long ikji mesen akobe aklim mesen kobe aklim ke long chotkali bonta nalitum anam jum hekpenta long ikji nalitum jongsi rong suri ke thoma kobe aklim nampon lote e rong pen sika krehini laben suri ke thom bena ber nampon lote sika kre phopen nampon longji lasi humri ignore B&M Enterprise rong khelan dipu Klar dagalam theka chini ji aphan 700-200-7817 along humri igno. Karbi Anglong live ada Abirta long pen nili sami juli baby nona jui tha Abirta ton pen. Kiramtang vosik ni phai clear ni inuda bangphu India Prime Minister Narendra Modi aphan apranar mudde jipu Delhi police aphan lam rehing pen kilowa bangphu aphan police kenep bangso Abirta ke long pen Delhi police atum dode sangse kiri tali basai denglo bangso kiri tali basai ke denga teng pen inut ningkaning koi ra hini arta Salman pu inut aot ke hino thek tik bangphu aphan neping nangpon India Prime Minister Narendra Modi aphan apran karmuralam the Delhi police along lamre hingpen ke ther padupon bangso ke ther ke habalam the lamre hingpen kapale Delhi police atumpen longpon logapi tongsekot pen kiri tali basai dengpon lo kiri tali padot derapi inut ningkaning ko hinia bangphu Salman aphan Delhi police atumpen ingnang pon cheklo adai kedo ke thera bangphu Salman aphan khajuri khas police station Delhi along beng cheklo pusi Delhi police atumpen pangdakpon News report Karbi Anglong live. Karbi Anglong arlo aron repen sangti gipur kepon lapen forest tumpen danglok ajahak Risim ke ora song atum tangka kirung adonri kachikim dun kraya jok Karbi Anglong aratum sang tianam kisopensi chonam nang koklo Ningkan Arjon narlosuni jopang thang Karbi Anglong asangti angtan ke ponarer puthak kai ke amat ke hangrabju lake sangti ki phurve ka tumtong ke chok chema mate forest asai khia tumtong ke chok cheloma pa puthak a hok peralam kachi niji aphanpura pherang ke butum chelangsi sangti abe ha ke claim lapen forest asai khia tumalong kapate bokta mahut arlu alam ke longda matengki hin hinang bongta harohini haroke thomatangka kapathe munanga jok puputa ke chok che cheparpulun lamsi jehang irabjo thekdun long Ahong tin sangtia gari along se kami jalan doko kapita harohini haroke thomatangka jongsi tekang ke pulote gari damlong le lapen longkre ke thoma geralong katekang angsi sangti ka chojaratum ki joa thaya big pusi KASS ato ninje Karjap ke pulo yang era tu pada aktiviti se dia mane konsel lang as principal tu mane bercini ke lalu jadi Karbi Anglong along mane don la sangti chuklem along ada piduk ke la customer tu chuklem sada along COVID-19 por hot kusame homtin agari long same lang tu harohini haroga thomna sonse mane long dumbo rasok rung dumbo along patha bangke agari long pipi chalan loko ka phi same la tu harohini haroga thom ekangke potangte agari masih lole kosona ronma kolam pipi medet akor bangalang tum khang jek la bangan itu thangla la tum mila meli ngi dal ini sama tum alam istame pipi chalan loko ka phi same lang tum khang jek ko poisa alang khang odegi khang hi bote pipi bonde mila ta sakali bangan lole longkan Allah ke asin tote ini rum list tu mane 13 ta tu dokya ta na last get nang haro pawan salang tum gen le dang get ni na puri ko doklia lam sedang starting lo doklia dak dolo 200 apan ke tok mokarens petar di sadung dolo atum damit 200 apan ke petar di sa forest lo malo dak 200 apan lang mili forest 300 apang 200 pining nang ke 300 ke bat lo apan silveta forest ke namtang atung ke wildlife atum ke running arong ya list tame atung da
room on the 200 non 300 satam hangbo atenge hawar kimi latame phang ke cheng 100 same ning 200 non 300 nahi 200 Ningkan arjon sangtia beha ke klematu aronalo dua bestami angtang sangti ke pon longarati forest asai khiatum tangka ke pathimona ka jok sangti ke pona garialo calon dua bi langdung desi tangka le tekang lote damlong luputa ninje pon karan cuma kena kedak lah total bagan manja forest gelong senang kena ta nitum la so adak la gelong angton anlong bangke entry kan ko kawasan na ha dina junde ta si dambom lo na tikang bom the 200 300 pu si tikang bom ta so dak la manja forest gelong mai dabang net cek lo ko people pula nak kenep ke kagos sabe pu si na pura lo yang wasta abi masan net cek lo alam ke sangti dapat lapon ke sangti pathodi saben si po patadi sapen patadi satanang nemne taktang nemne nemne dak tang nemne habar ni dang nemne ha long ni tang nemne piposi nemne telo Narjo si Rajun delo. tangka tekang bom polo Tangka te kamu polo. ke hada piposi nep cheklo So da bangke kagos sabi pusna ku kom. so kagos tong se abi pen wang long lepte ani tumhan lapan tan pali long lepte nang timati halapu sangti ka chok phoratum forest afan tangka le tekang kelute gari nang khang lap ti bu akoi ke bana kotha klar da kalang ka chinje afan forest atum keton ke langa dima long kar juda ma hot nang ka je thandu na tengke aho tangka ke lang ke soki jona afan nang tekang kulote endun dun pusi chekobir pon kena tangkar piposi on dit long lopon laso gari ke nili fan laso gari nomor nili fana ke ko amuni ta bang lo amuni ta mani gari la ko si alang ko dapsi to pro laso gari ke pan ke ngi de dan mal bangkal ta duty to ke bang ko mage ni tum hasut bang kaban nangli to la bangso di checking mo gari katulon tam 40 pound ko report ma pilo lasi sa bang de buge sa bang no la sokara se don laso gari ko nan to dunia ta ni to forasore ki bat pi er to ko ti pila laso gari ne laso office de ar hampe na na humka lo nang ta ni tum hande pini re na azure no da dan piposi scientific forward don piposi non pan halaro la lang ke ni tum pini ne da kana khane ke sa hana azu ni tum da gono pulo ni tum da gono tapi peda laso gari laso muni na entry ko da ban ya gari ta ka gosta lo de da na ade ki lo da bai ta de Hala agari tin long tharoni tharai thom pukirung dun do posi nang komplain dulu plus aku lai bai chini no de he nangli tum kali tangka ani reng no pini lo pulo tangke laki sasu kun bana kiba pini no pulo tangke ju sasu kun paisa lai ki chang no me andi chupi pini phan ban tala puene se jo borjo se kan lai no dhani tum puke aku sangti pon tum kithana tengke horjon pami sinang hang dun dun kan posi ke charge re nangi indi tunja horun je sorlo tu silan ma charge re nangi dari ma charge na office charge na ni ame nang khang akali office lang long itu makoi banlo je ihu malom faroni tangka tekang ke pote gari masi dam long le chala me dola ta posi pula si klasuk ta kam ni lai la hendo la puna tu cek lo masih la sobang ke di tarik ke sini ke siante no sini ke tarik ke gari nang lolit angkalan ko tak ko mo gari ke patron ni kan lain si bom ni da bai na lai bo la peng la puna tu kan ni ikibala ta ko sa entry lum bom bote ni so si ke nang le non he jong kan je sasu jon fa ang chi pan lai bo tlam mas ta ka thanum polasi a humpi long ta thong ma ti hum yo sa bang la hai de humpi ta han ma ton humpi na le hangun de jongpon me pupu le langdang pusetami ke chokche cherap lang athe ajahak sangti ke pona tumta chalan isialong trak humpli pho ke pona tumta do busi ahu pena langklang lapen akele kar thang pona tumta do setame halapu forest ke ton ke langa tumta tangka kapathi munaga joini lahai ke chok chia bangke langchari do tini bo halapu patra di sapen lahorijan an forest pen ajahak rising kantang asongatum tangka kirum atonri kachikim dum krai lake maduta theklong hulo lahai atonri kachikim dum krai jokti Karbi Anglong arara tumki sangkianang kisopesi chonam nangaret ladak methangalong rialong amat sangkita kelong lo bonta rara tum anam kisopen chonam nangarati mintuk ni halapu lahai ke langchari dunjia menpen Karbi Anglong Sen Supplier Association tami sengponlo bonta lahai ke chok chialong ke lang dun thek thedara bangke bangso association atumta tangkarung dun chotpen ami thangale aphan chotma buta akoi idame milo
News report Rosananse Karbi Anglong live. Nili blog asa hemben kahelo kilometer trok ajak hapatejan bar prok adolong kahenu labajok halabang so hawar ke doara ratum penangan kacheleng kisung cecak nang rentilo lakha inkora pho nilip MSC constituency ka parlo nili blog asa hemben kahelo kilometer trok war prok hapatejan adolong kahenu par pik pen kedamtang ningkan plike ba prang pen kaselam ponchola jok sarihuti karbi rengma ke doa hoy borlangso karbi rengma rang ali daplang rongpho borpung rongtrok lapen tarapung hawar ke doara ratum ke jo padapta labang so to warsi kedam ke bang nang rentilo labang so delong lake nili block pen kahelo mate katibok lake kilometer trok anverlo la sila bang so delong la kachileng lake bola sarihuti lapen bolang so bitilang so borpung GP tarapung ta hut pe la loksi kachela lo la bangso dolong la bangke aprang pe na dolo kehino ta jak ding wiglo aprang ke ha la pu parai la ke hanserong ha la pu parai la ke la dong pe lo ha pu parai la ke gari pen kacheleng lok lo asi barikha lo pulote la bangso to war si sakyer la pen ikeng la pen bat atum an ke la bangso dolong si kacheleng lo asi la bangso dolong kehino arji ding piglo nilitum lake ki kachebonai ke phanda nilitum ke thek la pe kachini tawe posi la pusi teroi bom lo la khai kai phu pini la pu chedon bom si teroi bom lo dam bom lo la si pini media hin ma chuning ri se hang si alang litum pen pele alang thi tum long pale la bang so news thek long alang thi tum na thek long pen alang litum sami labang so delong repairing iphan nilitum kachuning ri lo lapen labang so delong kimisen pen nakebonai pi thegia phansi nilitum chuning ri lo labang so delong ke hino ajiding piglo tanon puanta la sonsi do bom lo to wata lon bari kha lo la so to war ke safa pilo gote bari kha anta la pusi la ria eta bab nang ji bom mo ke la ikdang ikeng dam do wet sakya dam do wet lansi la bang so to war ke do chot po la sonsi ningkan si dam bom lo non ki do bom IMEC sita ningkan pho non chok tang lo non ke chiklo yon sir cap ba chiklo yon cap ni si MEC ta do chot lo stami pinier ni an sita MEC stami bang so to war ke wang belang ba wang lo tahai mune sita labang so de long ke pinier ni sita la pusi do bom lasi bangso dolong RCC le nang piponon e pusitami thengpia dolong mate kaheno along an thengpi kelar pon pruiji aphan halada ke do prongara la tumpen KEEC kachari pon bom asong japo jasemet CEM tuliram ronghang lapen MP Horen Singh beatum aphan kachuning ri padopon men ke lawen hanse asi dak la puhen lo kachuning ri ke la so dilong long stame 1962 pen marpani tungsi la so dilong ke ho sot ke bonai lu lapen api ke la pusi do bom lo la so dilong ta la so ali khuli cheng ke marpani tung lo lapen api ke PWD tung si 1978 aning kan ke lang tung PWD tung si bunai lu wars tame lapen non same thelat bom same la so dilong non het pen pe lo la si ke thek ding tung handa chuning ri lo MDC dak nitung nilip MDC handa chuning ri lo nitung ke thek ding tung hanta mosamen tung ke dam na ay alipan sa amin itong kasiksak big kasi MDC itong handa nitong tuning rilo Chuki hula pen Sonjit Crow Karbi Anglong live kedamtang vosik ni bhai player ni lahorijana hawaralong bokajan police abutum ka khoruk tamahut gram trokep rakia hormu mate heroin pen banghini abang phubang phiatum aphan kene kedamtang vosik ni bhai player ni anigang sampor bhai player hut bokajan SDPO John Das khatkati police station OC lapen atoya ni atum anparta 20 CRPF abutung atum chelangse lahorijan atalom ka khuruk damahut banghini abang phubang phiatum mari dengpen gram trokep rakia hormu mate heroin keneplong bangso rakia hormu pen kaching nang long atumke kanya safi arta ningkaning ko rakti pen archana barman arta ningkaning ko raner kep hello laban bang hinita dimapur Burma kem asor pusi pangthepon
Halapu bangso arakia hormu Archana Barman kachevek lok ajarong arlo pensi longpon. Bokajan pen anam terang Karbi Anglong lo. Inut bang heniatum Infocus Production Facebook page along lamkang lit lapen lamkang tang ketok dona jok Infocus Production nabutung ahin pen ningduk chipi ponsi manpeng kachipi thek thea tuma puthak lamhoi pidam deji pusi kaching krin padopon. Non ovekimia tumalong kachethang klong Infocus Production pulo tangte penang anatumki chini. Infocus Production laki kaike kajadi samimet atlet pualun arjan benajok penang an ovekimia tum kachini sikeong. Facebook page along kedamtang irui nia prang online talent show padoponsi ongdung ovekimia tum lapen kaprek district penta jepati dunsi RD pidunlo. Bangso online talent show arona tengpen arni lapen apordo anta hotponlo. Bonta Sarki Minghi kisoningti lapen bidasing intiatung lamkang lit lamkang tangpen komen kipidungki ningduk lopusi Infocus Production ahinpen Edwin Sonterang hirangkia mayalo ninjepon. Infocus Production pen isi online singing competition, online dance competition, online acting competition itu di Pondok. Tapi bangso production ini dia aku lagi chief managing director. Nasi, bangso online competition ini itu 10 Mei pen pangceng Pondok. Video upload ada contestant tu video na cepat itu no. Anong kapre statement na lagi na cepat itu na tema na kini itu pulin dia sini. Nasi bangso cepatnya ikut anutin nardi yang pipon lo curo lo bosita bangso RD pidun det nardi yang pidun pen kacipate itu lagi contestant number 34 ison inti sarti minghi napen bidasing inti itu lamki makar boga putakan nam lagi 30 of May kenili itu voting close lo kunili itu adet tapi post. Dapat 30 of May ani nitum 11 o'clock ni nitum voting close check. Amat men isoni kiaban ni nitum production apan isi alam kang tang benai itu doko make kopi competition TBC prexi lo komari voting close dapong. Adela teng dem lang chike cheating pen chapahai tum tado lang ba meka son de message. Nining samse pin lo de la son bibe ni not bitek ti bili komar ini cepaduk nak telan lang koi thate la son committee phan misbehave men diagram ku thak ni tum committee to men chingwai lo la pen isi decision en ko la son ke ni tum da chatting de men nei ke athe charge no da la as per rule of our Infocus Production itu ditemukan soft upload masih dalam soal itu Alang likaning jetu atengke Karbi hijan cidia seroi nang ji pupen ahem anta humri damsi than pari damlo bonta lam kang tang nang ke thak dun ronga jok nilitum Infocus Production na butung atum ning dupen nang jirui juilo Halapu Sarki Minghi Angjurpi Durmi Inghi Pita amethang WhatsApp status along lam juno ke tokpen nilitum Infocus Production atuma phan nang patherak pon loputa pherangkia mayalong ningduk chipi pon nilitum tame alang lituma phan isia por pilo bonta manpeng chipi thek thedet lo lazi nilitum tame arona tengpen lam hoi pidam nang kokoputa Infocus Production Chief Managing Director lapen Assistant Director atumpen pherangkia mayalong ningjithu News report Rosanan se Karbi Anglong Live. Pinada Abirta ke lapuan si Kang Tonig lo.